Nawr de, yn y ran yma, ni yn mynd i ychwanegu Troslais, so Voiceover. Mae fe'n ran o beth sydd angen i chi wneud yn eich fideo chi. Felly, os ni moyn wneud hynna, ni'n gallu mynd draw i ein plus bach handi ni draw fan hyn, a ni'n gallu gwasgu Voiceover. Nawr, os unwaith fi'n gwasgu hwn, mae hwn yn newid, mae hwn yn troi ymlaen. Felly, mae hwn yn dod o fan hyn. So, control track. So, os ni'n gallu cuddio yna, neu ni'n gallu fe dod fe mewn. So, mae hwnna yn rhoi fwy o opsiynau i ni o ran y tracks wahanol sydd gyda ni. So, felly, os ni moyn cuddio hwnna, ni'n gallu cuddio'r testyn. Os moyn cuddio'r logo, ni'n gallu cuddio'r logo, a mae fe dyflannu fyna. Neu os ni moyn rhoi mute arno hwn am eiliad, byddai'n dangos chi pan byddwch chi'n neud am yn eiliad. Un peth, efallai byddwch chi heb sylweddoli, yw, os fi'n gallu ffindo fe, yn fan hyn, mae rai o'r dannau glas fan hyn, falle bod rai o'r fideos chi wedi lawrlwytho yn cael sŵn tu ôl fe. Felly ni moyn cael gwared o nhw, oherwydd ni moyn cadw ein sŵn ni. Felly, nawr, os yn ni yn llusgo trwy. Nawr, peth sydd yn defnyddiol i wneud yn y ran yma yw pan ych chi'n wneud droslais, so ni'n mynd i roi mute ar hwn, oherwydd os yn ni yn recordio ein llais ni gyda y cerddoriaeth ymlaen, mae'n mynd i recordio y cerddoriaeth sydd yn dod mas o eich clustffon chi neu allan y cyfrifiadur ar yr un pryd. So byddwch chi'n cael eich llais chi gyda eich cerddoriaeth. So, a os chi'n moyn symud e, mae fe jyst yn mynd i swnio'n rubbish. So, be ni'n mynd i wneud, ni'n mynd i roi mute ar ein cerddoriaeth ni ac yn barod i recordio llais ni. Nawr, un peth bach arall yw, beth dychmygwch bod chi yn y dosbarth yn neud hwn a bod mae lot o pobl arall yn neud yr un peth ar un tro. Mae fe'n mynd i bod yn swnllyd neu beth bynnag. Felly, mae yna tip fi wedi pigo lan yw i roi cot chi dros eich pen i fel cadw fel mwy o sŵn allan o beth i recordiad chi. Yn amlwg mae ddim mynd i bod yn hollol soundproof, ond mae fe'n gallu wneud e'n swnio lot well. So, na i ychwanegu camera fi a cael hwn fan hyn. So, os chi'n neud rhywbeth fel hwn, i dan gallu gweld fi, mae fe yn neud pethau swnio bach fwy glir i chi. So, os chi'n neud hwn, a fi'n mynd i gwasgu y bottom yma. Clic fyna, mae'n troi'n goch, a wedyn chi'n gallu gwasgu fe, a mae fe wedi cyfrych chi lawr. 3, 2, 1. Croeso i Cwmcan Scenic Drive. A wedyn gwasgu stop, a wedyn fi'n gallu stop o edrych fel Muppet. Dyna ni. Cael gweld y gwyneb fi nawr. Nawr, os ni'n edrych nôl fyna nawr, ni'n gallu chwarae hwnna. Croeso i Cwmcan Scenic Drive. Llais hyfryd, swynol, lyflu fyna. Fel yn arfer dweud yn prifysgol, the dulcet tones of Mr Jones. Nawr, ni'n gallu lleihau y darnau fan hyn. Ni'n gallu cael gward o y tywelwch ar dechrau diwedd. A wedyn, ni'n gallu ychwanegu ein cerddoriaeth ni nôl. So, beth mae hwnna yn swnio fel? Croeso i Cwmcan Scenic Drive. Nawr, y problem sydd gyda ni nawr yw mae'r cerddoriaeth bach yn rhy uchel i clywed ein llais ni. So, os ni'n gwasgu, a ni'n rhoi double click ar fan hyn, mae ein tab sydd yn dweud audio, mae hwn yn dod lan. So, ni'n moyn edrych ar hwn. Ni'n edrych lawr fan hyn lle mae'n dweud advanced. Os chi ddim yn gweld hwn, mae siŵr fod yn edrych fel hwn. Gwasgu advanced, a ni'n gallu gwasgu auto duck. Nawr mae hwnna, os chi'n edrych fan hyn, os chi'n gwasgu auto duck, mae fe, chi'n gallu gweld y cysgod fan hyn, mae fe yn tawelu y cerddoriaeth yn digon
am y droslais. So chi'n gwasgu play fan hyn. Croeso I Cwmcan Scenic Drive. A mae'n neud hwnna'n hollol automatic, dim rhaid fi wneud dim byd, mae jyst yn bottom i'n clicio, mae fe'n really, really cool. So, dyna ran yna. Ran ychwanegol chi'n gallu wneud yw I roi fel sŵn cefndir I eich droslais chi. So enghraifft, yn fan hyn, mae fe'n siop coffi. So gallwn ni ychwanegu audio sydd yn Adobe Rush. Fi'n gallu mynd cafe. Dwi'n mynd I roi ti fi unrhyw beth? Cafe ambiance. Perffaith. Dyna fi mewn. So fi'n double-clico hwnna, neu fi'n drago fe mewn. Gosgi bottom add. Help you, Mr Jones, come on. Nawr, os y fi jyst yn lleihau hwn, fi ddim angen y holl peth. A fi jyst yn neud y cefndir o fy droslais I. Fi'n gwasgu play now. Croeso I Cwmcan Scenic Drive. Nawr mae hwnna bach yn uchel fi'n teimlo, so fi'n mynd I lleihau y volume I rhywbeth fel 20. Chi'n gweld chi bron o bod just yn gallu gweld tu ôl I fe. Fi'n chwarae hwnna eto. Croeso I Cwmcan Scenic Drive. Mae jyst yn ychwanegu rhywbeth extra fyna I jyst dweud, chi yn caffe. A dyna y fideo am y droslais.